A gente tem conversado com todos que tem que aproveitar a oportunidade de estar na seleção brasileira. I keep telling my players we are playing as a team. I've told every single one of my players he needs to be proud of representing Brazil. We are a unique and very important team. We are playing for pride. We are working together for the same goal. So I don't allow any personal character in this team. Do quanto é importante dentro da seleção brasileira nós formarmos uma equipe. No momento que nós formarmos uma equipe, a individualidade vai sobre. Everyone just needs to play his role, find his position and help as a team. That is the only way we can achieve good results. Sempre é bom, principalmente no início de trabalho. A equipe é compacta, saindo com velocidade, sabendo marcar o. Our counter-attacking has improved a lot after the World Cup. We also improved our defence and passing accuracy. De jogo. Well, to those changes in every single training session, so the players carried it out very well during the match tonight. <laughs>